Nelitum angbong lamton kachetok along, labangso along ketaman a-clause do, angdeng do, labangso inglong akhei aphan Sixth Schedule aphan kaphere meme labangso dokok, lasi halabangso kedokok ajoine si pini nelitum labangso kachesong abang dengnangkoklo. Labangso kachetok along kaphere meme ke lalo clause 2.3 along open seat category labang ke nelitum asap ta hojom un-e, labang ke digest un-e, lake Sixth Schedule si kapaphuklo, arbu dakdak detlo lake Sixth Schedule aron mini constitution lake bang nangkethikpi ajakong si arbu dakdak detlo. Labangso ajakong, labangso ajakong si paphuk daklo, labangso alamdon kachetok along 2.3 along kachetok ke, lasi laso aphuthak ke nelitum ejat ta kroi un-e lapen chunche tik ke chesong bomji sangse, lasi prapjin pen labangso alamdon kachetok abang ke pachirui se rak nangpo, an pachirui re pulote nelitum ke aphrangsi kachesong ansose tisi khulang, amek ke pathelang, lasi neli pini labangso kachesong nangkok along nangkedun un-e, nangchetongdun un-e arat aphansi aphrangsi ke pudun ipo. Labangso nangchetongdun un-e along apor nangchipidunde along lahoi atum aphanta choningrilo, ilitum berdelang labangso kachesong. Non labangso kachesong along jongsi kadokave ta nangchetongdunde pulote kuvirlo, labangso alamdon along 2.3 labangso kechi aphan inghoi kep kepek ke phere meme pekhangjang, ilitum Sixth Schedule angkang along ke ajat ta labang ke deng un-e, ejat beng ta deng un-e, lapen kroi ta kroikre, hojom ta un-e, digest ta un-e labangso abang ke, lasi labangso 10 seat open category kekhangdunji pulote nanglitum ta kadokave nangbarnon berdelang, jongsi non le ilitum chesongse pulote labangso alamdon ke non kevangji Parliament session, winter session, within November to December angbong si doji. Halaso adim jongsi kepapass ponlo pulote kadokave Karbi Anglong arat do-an ha Parliament along pen nangchingdu nangchardu le chesong pusita labang ke khang un-elo. Lasi ilitum berdelang, non le nangchetongdun noi, non kevangji aphrang, non kevangji aphrang kevangji along kachesong alongsi un-an amuluk nangchetongdun nangpo, anlote ilitum labangso open seat category ke khangdun nangpo, langlo, lasi aro le eson lam pintu. Non ilitum KAAC along kachari bom atum kejokje, kejokje kejongdun, kekroikre kejongdun atum aphan ha police atum kapan ya kapan nang, labangso asai keklem, labang ke labangso oke. Pavir nangpo, non nelitum bang ba songjapo, kami sihat, UKSA songja, Farmer Association, Karbi Anglong Farmer Association songja, nelitum la APHLC songjapo atum aphan, kekroikre, kekamkre, kepaklangdun nama, ajoine, alanglitum aphan kapan ya kapan nang, alanglitum hem pen kechipon nangsi pinama pile, latum kedo nang lapuson nangkapasiksak ilitum asongjapo atum aphan, lasi lapuson ati ot langno keklem mata. Padi nang ot, padi pen. Hemprek long lete! Hemprek long lete! Ke kachesong pangdang nangma? Ke kachesong pangdang nangma? APHLC long live! APHLC long live! Sharon Camp long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live!